Gavana Machakos Wavinya Ndeti olero ni okobidok chien gitimo weche dongruok kaluwore koda seyo moyudo ni otigi Jatend piny William Ruto. Kanolose kinde mabende oriwre gi jodin masalam e chiemo mar iftar e paw apise Machakos odhiambo manyoro. Wavinya olero ni gima moko kuom jotelo timo okber kaluwore ni giwuoyo marach e wi telo mare mano mariwre gi piny owacho e kelo dongruok ne jopiny e kaunti no. Chieng' tich abich Wavinya norwako Jatend piny e gwenge mag Athi River koma nodhialo kar pi Mavoko kakoro ochano mar timo limbe machielo chieng' Jumapil kumobiro dhialo nyasi mag alam e paw ma Kenyatta. Ingekuwa gavana wewe, kwa sababu ulikuwa na zimu mingi, ingine ukaepa, ingine ukatupa kwangu, nini usiende, nini tuwefanya nini, assume leo ungeenda. Iyo miradi ya karibu bilioni 1 imepeanwa leo publicly na ingine inaendelea kuwa implemented. Na ile miradi tumeonyeshwa pale ndani ukiwa umeketi na rais mkizungumza, anakuambia si unaona Yata Dam 8.5 billion, natafuta hii, napita barabara hii, naenda namna hii. Hizo vitu nani angeambiwa? Kufuata katiba sio kumaanisha mtu amewacha chama yake. Tunaelewana? Lazima nifanye kazi na Mheshimiwa Rais, kwa sababu wale watu Mheshimiwa Rais anawafanyia kazi ndio hata mimi ninawafanyia nini? Kazi. Kwa hivyo siasa ndogo ndogo ile watu wako nayo wawachane nayo. Kama mimi gavana wa Machakos leo singeenda, hata zile projects nimepatiwa hapo za billions, si angekasirika asema wachana na hawa na arudi nazo na anyamaze. Lakini mimi nilikuwa hapo ngangari. Yes, your excellency sir. Chego mag siasa bende koro terowa e yueyo wa mokwongo mano e weche gi mago